3, 2, 1, go! Pas. Double time. Double time, pas. Ready na. Make sure di matagak. Anak. Down. Dina, andam lang mo daan sa mag-alsa. Kanara. Padaplin sapatos, padaplin. Guys, welcome sa my vlog. Hi guys. Sige na, pusog na mga gamit sa Karon guys, kinagdaog na to si Ana Rose. Oh, sige. Double time. Time trial ni, double time. Ayaw ninyo pagpugngig-ligid. Ito nagmayo. Itsa kung kaya may itsa. Sige. Kaya na. Labay. Tutun, Ci. Sige. Double time. Pas. Make sure ang safety, sige. Kamay na nakuwang. Sige, last 2. Sige na. Tagan pagdali. Ang nozzle la ayaw ikuan. Dagani. Ismogi. Double time. Oh, pasan sila. Idagan bin. Lain. Nice one. Ismogi ato. Pasa mo. Ismogi ito, tuloy. Okay na.
Faster, faster. Hindi na natapos eh. Sige. Last two na, last two. Pagdali, pagdali. Ibili na to eh. Zip, ato na zip. Ang nuzul, ang nuzul, ang nuzul. Sige, dagan, dali. Dalabin. Full PPE, full PPE. Kamangi ya. Ang nuzul, ang nuzul. Umana. Good luck kay. Roy, bitarong sana los. Nag-video ko pero wala pislet. Sige, sige. Kamangi lang, kamangi lang. Ayun na, nagtarong na. Diretso na, diretso na. Ikot lang, ikot. Nice one, nice one. Uy, ang kuwan, ang tumoy. Ikot lang, ikot. Dia, bilin lang dia. Ras, sinaya ras. Pas, shields. Sige, sige. Bitarong. Double time. Nice one. Kiki. Oh, sige, pwede na. Blanketing. Tanawa, ikaw na bali ba ang male o female? Ang male o female ah? Lipa. Nice one. Make sure. Bira pa. Ihugot, G. Ihugot. Support na lang, mupus ladder. Ang force ah. Ang force. Inainay lang. Lalapas mo. Support lang mo, support. Hinay lang. Uy, ang ladder. Wata. Tapapikas. Sige. Kana, mintin lang. Isa. Maintain lang.
Steady lang, steady. Isa. Nice one. Ladder. Unya na, Hus, unya na. Hoy, wata sa uban. Wasa mo lusot, wasa. Nice one. Lusong. Ayun din na doon, ayun na. Ato ka sa Nice one. Push. Isa sip. Ilinya dala na to. Makaya man mo. Ilinya yung dua, Jill. Ilinya yung dua daan. Ilinya to. Sige, gisi. Straight. First sa full PPE. Hupo, Jud, hupo. Sige. Nice one, up. Dito na to. Dagan. Faster. Sige, pas eh. Nice one. Faster, Jill. Ay, pag penguin, Jill. Tara idol eh. Nice one. Double time. Dagani. Sige lang. Kaya pa, Sep? Oy, balik na! Dagan, ano yun ba? Pana. Sige, gawin na lang. Napo. pagpunta, kaya nagkay mausik. Sige lang. Ayaw, babalikan na natin eh. Ikaw balik din. Babay dira kay aron kusog lalaki. Nice one. Katua oy. Bunalas mama kaya ang puti. Upat na lang, upat. Sa. Ladder zip, bantay na Wow. ladder zip. Last to. Ayun na lang, pagpuntang yung tubig. Dali. Tigo mo. Ang ladder na. Ang ladder ko na. Ano lang ta? Gusto na mo dahil sa pag-flip sa kanang liki. 5-5. Unay sa dari pikas. Butang. Gosip. Dai dalay. Upat kami dali. Had. Sige, faster. This one laboy yun. No daday. Wah, kakusgan. Nakarsa maglabkuan 20 kilo. Go Chills. Oy. Hinay. Ang safety. Sige, adjust. Ambibi. Kira kuha na ang bandi ko ng bandi. Balik Chills. Sige pa. Ulit lang kalikod. Ang ladder.
Sige, last. Last 2 na. Nice one, ladder. Linya na, linya. Isa. Time. 15 minutes, 35 seconds. Hey! Nice one, guys. 15 minutes and 45 seconds, I think. Yung helmet, tatagat. Goy. Sige lang, sige lang. Okay na.